Moni amala wenzanga. Mama uno ndati ndikudziwitseni kuti anthu awa mumamva kuti ma freedom fighters kapena kuti omenyera ufulu wa Malawi. Anthu amene aja mwachotse mgulu la anthu omenyera ufulu a Malawi. Omenyera ufulu wa anthu osauka. Ziwezo nzabodza. Wina aliyense kaya ndiwe minister, kaya ndiwe mfumu, kaya ndiwe uli ndi udindo wanji, kaya uli ndi udindo wanji kunyumba kwako kulemerezo kuti bambo, koma ngati ukamakhala kumayenda kuti mtanyiwa Boni Kalindo wabakiri Muluzu TV, Lighton Mangochi, Munyanani ndi timu yawo kumati kuti amene aja ndi omenyera ufulu anthu osauka. Inuyo kulikonse komwe muliko muziti kuti inu ndinu munthu opusa, ife ndife anthu opusa. Anthu amenewa ndi timu yawo ndi anthu woyipitsitsa kwambiri kwa Malawi, amene amawayika Malawi mmavuto nthawi zonse. Mwachisanzo mukudziwa kuti Boni Kalindo ndi amene anakuchosani kwa Peter Mutharika, kuti Peter Mutharika ndi wakuba, Peter Mutharika ndi okupha malubino, ndi timu ya asiyeni tiyeni support ya MCP ndi Chilima. Mwachoka kumene kuja mwa Afrika chana chakwera china Chilimacha. Atiwonesaso zambwaza izi. Boni Kalindo anatembenuka ndi timu yawo. Ine womenyera ufulu ine ndiye amalira atu akammanga. Ine mwana woopya ukulira chani. Anthu amenewa ndi anthu oyipitsitsa kwa Malawi. Amatinamiza ife kuti omenyera ufulu amphawi, president wa amphawi. Amanama amene aja ndi omenyera ufulu mabanja awo kuti mabanja awo azidya kudzera misozi ya Malawi. Nditu woyipitsitsa kwambiri, mmodzi mwa anthu woyipitsitsa kwambiri ndi Lighton Mangochi, amene akuchita amene amanama kuti ndi mwawo, komanso kumazinamiza kuti ndi Nsilamu, kumapita uku kumakayima pa bulatu pena pakeso kuti taonani Amalawi akudya chiteze ku anthu pomwe akufuna kuti iyeyo azisangalala ndi banja la anthu akuvutika. Chomwe ndikunenera kuti anthu amene wawa si omenyera ufulu a Malawi, omenyera ufulu anthu osauka, amphawi aujeni omenyera ufulu anthu president wa amphawi. Zabodza zimene zija. Anthu amene wawa si anthu omenyera ufulu anthu a Malawi, koma owatengera kuntoso a Malawi, owatengera a Malawi kumavuto. Chifukwa chani ndikutero? Anakakhala kuti ndizoona adi omenyera ufulu a Malawi, omenyera aujeni atsogoleri omenyera ufulu aujeni wa anthu amphawi. Chifukwa chani Peter Mutharika zomwe akupanga lerozo kulitenga dziko la Malawi ngati dziko la Chikristu, pomwe dziko la uje la Malawi ndi la satanic, la secular. Ndikamati la satanic zikupwetekani ambirinu, chifukwa choti mukamva kuti satanic choyambirira chomwe chimabwera m'maganizo anu ndiyo kuti amwa magazi. That is not pushing agenda ya Satana. Ndi munthu amene amati wa satanic. Chifukwa chani ndikunena kuti boma la Malawi ndi la satanic? Amanamizira Chikristu powalumbiritsa anthu kutenga Baibulo kuujeni, kutenga Asilamu nawonso kumapusa kumatenga Qur'ani kumakalumbira kumene kuja, pomwe ku parliament samapanga za Baibulo, pomwe ku parliament samapanga za Qur'ani. Nchifukwa chani anthu inu amene mukuti omenyera ufulu amphawi, ufulu wa Malawi, chifukwa chani a Boni Kalindo lero simukutuluka pa kumanena kuti iwe Peter Mutharika dziko la Malawi sila Chikristu? Nchifukwa chani Asilamu they are being sidelined? Nchifukwa chani inuyo mwatenga Aroma? Chifukwa choti dziko litu sakulamulira tu Peter Mutharika, akulamulira ndi Aroma. Akulamulira ndi Aroma. Peter Mutharika bwana wawo ndi Aroma. Aroma ndi amene akutani. Nchifukwa chani a Boni Kalindo lero simukutuluka kuti dziko lino muli a Malawi, ngati muli anthu amene akukhoma misonkho yambiri mdziko muno, amene akupeka ndalama zambiri kuboma in terms of tax, ndi Asilamu.
taenda mulimbi mosemo mashopu amene mukapezako asilamu mabusiness amene ali Ujeni Blantyre Zomba Lilongwe district ina you name it mukapeza kuti mabusiness amene ali menemu amene achuluka ndi asilamu amene akukoma misongo koma lero asilamu ndiye ukampeza Ujeni wina wake wokalamba amene akuti malinga ndi kulankhula kwa Ujeni kwa Patricia Galiati woti akuti lisani lake linasiya kugwira ntchito according to Galiati itu lisani lake linasiya kugwira ntchito ngakhale kukayimirira amachita kufinya kuti nkozo kutuluke according to Galiati itu kuti kumusira nkazi ngakhale akunama kuti Gertrude Ujeni Gertrude ni kazi wake basi Gertrude basi kumene koko mabodyguard nkuteka kuti akugwira ntchito chifukwa according to Galiati ngakhala atakhala mtsikana virgin azingoyang'anayo kuma kuti iwe lina kakhala kale ine ndi anthu ngati amenewo sikuti azinama kuti amamenyera ufulu anthu osauka amalawi tatulukani aboni Kalindo mumuuze Peter Mutharika kodi asilamu saukoma msongo kodi asilamu ndichani chomwe tikupanga ife akhristu chomwe samapanga asilamu mdziko muno kuti asilamu azikhala ngati mdziko muno mulibe iyitu ndi agenda yomwe inayambira mbuyo mosemo achina Galiati asilamu achawa inu muzipita kwanu ku Libya ndi abwere Beni Malunga Ujeni abwereso kuti asilamu mukuberekana kena kutiyamba kumva kuti mukukambirana kuti kuli konse komwe ali asilamu komwe akubereka asilamu kumene koko anawo azingofera kuje nkoko kuchipatala komweko asamatuluke ndiye asilamu ndikupempheriso azimayiro Jackson amene mukumakabaisa kumene kumukudziwa kuti kumene kuja Ujeni akuti ndi asilamu kena kwazibaya ayamba kukubayani Jackson osati wongoti mungosiya kubereka komanso ndikukupha kumene kukuphani kumene makamaka kumangochi kumachinga kuti asale alomwe kumene be careful Boni Kalindo si Ujeni president wa Amphawi achina Ujeni Mutanyiwa achina ati Vakili Muluzi TV Lighton Mangochi ndiye ndimu yawo nsilamu kuti alankhule kuti inu asilamu apita mukutipondereza ayi to hell with you ndinu anthu oyipitsitsa ofunika kuti Mulungu akulangeni pa dziko pano ifa yanu izakhale yopweteka mmandaso amukalangidwe komanso mukakumane ndi Mulungu atakukwirani.